représente beaucoup de choses pour les gens, pour les femmes. J'espère que les hommes mettent les femmes en valeur, en honneur. Et qui prend soin des femmes. Non, parce que vis-à-vis les hommes, ils savent pas la valeur d'une femme. C'est ce que j'aime pas bien à Maurice. Des choses, on demande qu'on améliore entre la vie des femmes, qu'on nous donne un peu plus de soutien vis-à-vis ça, il manque ici. Voilà. Et on s'explique pas assez, on s'exprime pas assez. Que ça change quelque chose pour les femmes. Certaines femmes qui travaillent, qui n'a pas beaucoup de publicité comme ça. Faut de temps en temps avoir un petit peu de congé pour pouvoir occuper la maison, les enfants, c'est important, hein. Donner la femme en priorité. La priorité, hein. Parce que la femme, parce que les maris croient que les femmes sont des quoi, des esclaves parfois. C'est pas juste, hein. On les prend, on n'a pas le mot d'amour, on ne sait pas dire. Je crois pas beaucoup des hommes qui disent, mon amour, aujourd'hui, il faut qu'on fasse quelque chose ensemble et que ça va être bien. Mais malheureusement, il y en a pas ça. Bon, bann zenn, bann ki pe zenn, ki pe monte, pe grandi, pe kapav fer lavenir zot mem, pou zot mem, bann madam, bann tifi, zot kontign zot ledikasion, zot lekol, sa la. Ale. Li enn gran zafer pou nou. Li enn, e legalite, madam e zom, e tou sa. Nou ena lasans la ki nou kapav fer boukou zafer, nou ena lasans la dan lavi. Aktielman, kouma ou trouv kondision lafam a Moris? Konpar bann lezot pei, nou bien pli bon, pli bon ki bann lezot. Ki ou esper pou lavenir? Touzour ameliore. Bon, pou mwa, se komki nou Morisien, lafam, nou reprezant Moris. E laplipar, kouma nou vis-premie minis inn dir, komki ke 50 poursan, noumem ki nou ena sa power la pou empower sa lezenn e pou le fam osi. E kondision a Moris aktielman, kouma ou trouv lasitiasion? Bon, pou lemoman, se meyer ke dezavan. Kouma ete mintnan, se pli meyer. Lavenir, kouma ou trouve? Mo espere li pou pli mie ki mintnan. Non, anfet, wi, nou kapav dir se enn zour spesial pou nou, parski anfet, sa travay ki nou fer la, sete enn metie ki ti rezerve o zom lontan, me mintnan sa a sanze. Donk nou la, nou ena 21 fam ki pe fer sa travay la antan ke sapeur-ponpie a Lil Moris, e nou ena enn osi de Lil Rodrig. Donk, seki nou, nou ti mesaz ki nou kapav dir azordi de lapar de la Mauritius Fire and Rescue Service. Donk, bonn fet a tou bann fam, e osi nou ankouraz zot, ninport kan ki zot trouve ena travay koumsi kapav fer aplikasion pou rant ponpie, nezite pa, nou la pou donn zot tou nou soutien, e travay la, se pa enn zafer inposib a fer. Vwala. Sitiasion aktielman pou le fam, kouma ou trouve? E sitiasion, nou pe resi bouze. Donk, li vinn enn tipe, zot tou pe donn zot sipor, seki bizin. Nou pe resi bouze, e vwala enpe. Mersi. E pou lavenir? Lavenir, donk, nou ena prospe. Nou ena prospe dan Lil Moris, donk, bann madam, seki mo kapav dir zot, pa bes lebra. Donk, vwala.